El reconocido boxeador Saúl Canelo Álvarez no pasó por alto el error cometido por Camila Fernández al entonar el himno mexicano en su pelea contra Edgar Berlanga en Las Vegas. Sin embargo, lejos de criticar el fallo, el Canelo decidió dar una lección de humildad y resaltar lo positivo de la actuación de la cantante. Después de obtener una victoria contundente sobre Berlanga por decisión unánime, Canelo se dirigió a los presentes y recordó que todos somos humanos y cometemos errores. Así es esto, uno se equivoca, somos seres humanos, no se lo tomen tan a pecho los mexicanos, somos seres humanos y cometemos errores, lo hizo muy bien. Agradecido con ella de que se haya dado el tiempo de representar a nuestro país, a México, entonando nuestro himno nacional, es lo que debemos agradecer más que nada, todos nos equivocamos, expresó el campeón. Además, el Canelo destacó la presión que se siente al cantar el himno mexicano frente a miles de aficionados, especialmente en el contexto de las festividades de la Independencia de México. Con un toque de ironía, dejó claro que aquellos que critican deberían intentar cantarlo ellos mismos. Es una gran responsabilidad. Cualquiera de ustedes que se suba al ring a cantar el himno no se sabe ni el primer párrafo, sentenció. Tras la entonación del himno, Canelo caminó hacia el ring acompañado por la banda Fuerza Regida en una noche llena de celebridades que se habían congregado en la T-Mobile Arena. Sin duda, el Canelo demostró que más allá de los errores, es importante destacar los esfuerzos y las intenciones de quienes se esfuerzan por representar a su país en momentos tan emblemáticos como este.